kaisa manwi sai mankha, Tripura State Government, Judiciary Department tei koyekta department miliwi ST, orthat Tiprasarokni bagwi 63 je seat allot khaijakmani chakrini bagwi, o jaga khoroksa phano chini Tiprasarokno rwyawi kubuni bosongrokno rwkha chakri. Kisudin age nukha, so-called Tiprasani bisingo nijeni bumung kok wanjwi bai swi phano, nijeni borok bai borok hwnkhe Riyang Jomatia Debbarma Koloi Riyang hinwi Jomatia Molsom hinwi khaknai rok. Buini dagimung bai. ADC o nurse ni training naharmani, nurse ni training naharmani abo private hospital rogo bo naharo, kisa misa stipend rok rwui nai. A jaga o jotoni bagwi khula hai phano hachal ni ba bui thangwi interview rwi liya na. Aboni bagwi je local ni rok no mankha, abono twiwi hinkha khe abo chakri se wngya. Plus bui bui chakhaini thangya hachal ba. Abono twi se jeba bai kaisa bibranto srishti khainani chesta khaikha. Buini kok bai. Jara nijeni bumung se kok wanjwi bai pharnai, pharjak, nijeni bumung no se swlai graya. Othocho buini kok bai hinkha khe hai irai sini khago hai se. Borok aphuruni o khai phano soi soi tabuk rajyo sorkar je chakri namani, o jaga o 63 jona bisingo Tiprasa mannani tongmani, ST manna tongmani khoroksa phano manliya wngmani, abono twi hinkha khe tabuk khe thaisa phano aborok saglak do. Tabukno sini narwk bai di se, a je bumuk perya borok rokno ta, buini kok bai nijeni dopha bai dopha rokno khak rwnai rokno ta. Omo kaisa thangraka. Tei koyekta elements tongo, opodartho rok tongo. Jati jati khagwi, community khagwi nai, Tiprasa hinyawi nai, Tiprasa no bai Tiprasa no khaknani bagwi jor kodome chatiyoknai rok, bathrengnai rok, aphuru khe tani bagwi masa phano kok sarakya. Bwskang Omorpur College o Tiprasa student, somosto student torture khaijakmang, khaijakmang, osojjo wngwi nai, borokni ottachar no sojjo khailiya wngwi nai, jottono protirod khaikha, jottono pal khe bachakha. Aphuru tangwi a je nini buini kok bai buini dalali khainai, community khaknai karbari rok aphuru tani bachaliya. Aboni bagwino, aboni bagwino chini TISF, chini TISF, Tripura Indigenous Student Federation, kaisa ideology no twi choleo. A ideology wngkha o jaga o Tipra hani bwsa, Tipra ha 184 kingdom twi dwlwi phainai, o 3000, 4000 bosor rule khainai o hano, o Tipra hani bwsa, o Tipra hani bwsarok Tiprasa hinwi sinimung manwi phaio, obono chini sinimung, o sinimungono chini Tiprasarokno thansa ma khainai, o thansa wngwino o chobano chabwi nai chwng Tiprasani future no uansugwi nai. Tiprasarokni tabukni je jwngjalno, o jwngjalni theke phiyoknani bagwi nai, bortomano phiyoknani chikon makon jwngjalni theke bo tei future no bo secure khainani bagwi no chwng o kok tei o samung tangwi tongo. O jagao jara tini khagwi kok sanai rok, borokno ang mono koboknai, ekta tini jodi ekta kok sara khangkho je Tiprasa rok chakri maya wngmani, aboni badei bo thangkha teibo secretariat o 300-400 ni upor chakri nakha. Hisab thik najak kho chwng nanai, 600 ni upor chakri najak ya wngkha. He? Master tabuk je namani, a jaga bo oniyom Tiprasa rok maya depriving tongo. Buko arni o community ni, community khak khagwi kok sanai rok, a je backlog maya wng tongma rok abono khe masa phano saya bwlasa. Aphuru khe masa phano se phaiglak peplak lagai se bumuk perya rok. Aboni bagwi a bumuk perya dol bui bai dagiwi rohorjaknai, kobor bagwi hai dol rokno chwng ma sininai, amo hai murkho rokno chwng murtur jawab rwinai, Tiprasa no chwng thansa khlainai, chwng je o deprive khaijak tongmani, chwng je o thwngjak tongmani, aboni theke chwng chini dophano thansa khainai phiyoknani chwng ma chatiyoknai. TISF bubagrani dagimung bai, Bubagrani naharmung bai chwng committed, Tiprasano thansa khainai, Tiprasani jotto odhikar ni bagwi chwng choba khlainani, tei bwskang choba bo khlainai. Omorpur College o je nekkarjonok, je selengma singsa ghotona wngwi thangkha, Tiprasa student rokni upor je otyachar, obichar khaijakha, a obichar ni bagwi